Abâ'ân. Tèdung, jhâ' bhângla ta' kowat. Pa' nengnga ka tèdung. Yâ, Ki Hasyim Asy'ari lambâ' ngajhi ka Syekhona Khalil, temmo tèdung, plek, tèdung. Pagghun Syekhona Khalil morok. Ding jâgâ, terrangaghi rè anu, wah, pas tao. Maso' nyerrep tekka' tèdung. Nyerrep. Iyâ, sè morok Khalil ongghu, bân. Morètta Hasyim ongghu, bân. Dhâddhi katemmo la, kan, bâdâ ta'alluq sè padâ kowat nè, jadi katemmo, padâ katemmo. Nah, dhâddhi bâ'na mon la mennengnga tekka' tèdung, ta' apa. Engko' ta' paham kitab, la bârâmma essèna kitab. Kala' kitab pakatèdungè. Pas tao essèna kitab. Ta' arapa tèdung mah, nyamana tèdung santrè, santrè kuno, jadi, tidak ta' paham, tadi mau sè tanya'aghi, ya, tanya ustad sè ta' tao, tegghu' ya, tapi. Iyâ, iyâ, dâteng mu'allif. Iyâ, iyâ, iyâ. Dâteng mu'allif. Ko' Imam Ghazali, dâteng. Imam Syafi'i, dâteng. Tegghu'. Ghâllu marè wisuda, sè wisuda orèng rajâ. Dhâddhi kan ya, wa ila hadrati, hadrati. Wah, rabu. Wah, mon bânnya' maksiat, ta' dhuli bânnya' dengan-dengan. Bârâmma ca'na Imam Syafi'i. Mon ngajhi soro jhâ' maksiat, bârâmma ya. Kan Waki', sa'altu, atanya engko' ka Waki', soro jhâ' maksiat, jârèya. Mon ngajhi kodhu bersih, ya. Bi' kodhu tarqiyah, tinggal lagi. Tanya, "Lah, sampè' kono, iyâ, tidak ta' tao." Ana ta' padâ kitab rèya bânnè kitab rèya. Ca'na rèya mara rèya, ca'na rèya, "Pak, ulun roma rajâ, bârâmma rèya?" Loteng. Ayo, bâdâ sè ka' jârèya. Cem-macemma, cem-macemma. Cem-macemma rèng nyarè jâgâ nyarè èlmo, tèdungnga pagghun. Pagghun ngajhi. Jâgâ ta' nyarè èlmo, tèdung, wah. Pèra' ghun ta' ngolpa. Iyâ lah. Oh. Lah. Sallallahu ala Muhammad. Arèya bâdâ ghâjâ' nè nyamana. Bâ'na malè ta' tèdung. Moga manfaat.